Sihna Mangpa henthim mite hong honkhia ding na vangliatna phuan bang suah i. Sim leitual niam nong tuak sung tawntung nunna ka luah theihna mulkim huai sih ciang dong nang nong kipia zen maw. Aw Topa Jesu, na si in leitung zel Kalvari mual pan nuntakna ciktui hong phulkhia, itna lianna sisan nammin tawh tui bang hong luang. Tuicim bang leitung tum khinta Topa, an bang kei nong itna. Aw Topa Pasian, nong it lei mite a dingin na thuakna lianin a thukpi singlamteh ah sisan tui tawh luangkhawm. Mawh nei lopi mawhna hangin sihna nong thuak zen maw, siangtho Topa Pasian. Aw Topa Jesu, na si in leitung zel Kalvari mual pan nuntakna ciktui hong phulkhia, itna lianna sisan nammin tawh tui bang hong luang. Tuicim bang leitung tum khinta Topa, an bang kei nong itna. Aw Topa Pasian, nong it lei mite a dingin na thuakna lianin a thukpi singlamteh ah sisan tui tawh luangkhawm. Mawh nei lopi mawhna hangin sihna nong thuak zen maw, siangtho Topa Pasian. Aw Topa Jesu, na si in leitung zel Kalvari mual pan nuntakna ciktui hong phulkhia, itna lianna sisan nammin tawh tui bang hong luang. Tuicim bang leitung tum khinta Topa, an bang kei nong itna. Tuicim bang leitung tum khinta Topa, an bang kei nong itna. Halleluiah. Tuni-in ah la sa ngei khol lo ih ciangin i aw i deih banga zang thei lo, zang thei lo hi peuhmah leng bel nasia ding hi. Halleluiah. In ah nidang in ah i pu i pate in ah la kiphuah ngekngek in ah amau kingaihna bek zong khitui luan kiluan ziahziah hi ve. Ka innkuan nu'n a nu tawh a pute khua pai ciang a sanggamnu i laphuah a gen cianga tua bek zong pen taksa ki-itna in ah hih thu pen tuni-in ah tawntung nuntakna dingah Pasian hong itna singlamteh zantak a i et ngam loh pen, ka et ngam loh ka cih pen bang hiam cih leh singlamteh tungah a kilh khit ciangah a singlamteh tungah hih ci paihsuk in ah a singlamteh ama tungah kidensukna cih pen Pasian hong itna pen tua zahtakin ah tua santak mun ding pen Pasian in nakpi takin dahna ka thuak hi ci mawk ahi ve Jesu in. A nungzuite kiang ahi zongin ah, a kianga omte kiang ahi zongin ah nakpi takin dahna ka thuak, ka dah hi ci mawk ahi ve. Si dektakin dah ing ci lai mawk ahi ve. Tua si dektakin dah ing a cih pen tuninah kei a din ka la a, khatvei lai-inah dahna lianpi kha lamah ka puk khak ding, ka nungtolh khak ding ka dah maninah tua pen kinak dah mahmah ahi ve. Tua dahna pen bang hiam cileh tawntung i kha a dia dahna ahih maninah khat veivei i ci a nat cianginah sih nading khawng hong kigen leh mi sisi ei nat tawh kibang mi a si om hileh kidah mahmah ding ahi ve. Aw, ka paina lampi pen tu laitak ka dinmun pen sihna lampi taktak hi ei cin a dah lo kuamah om lo diang. Ahi zonginah, tom khat kong gen nop pakah bang hiam cileh ka khua uh ah, khuanawl ah teng kai ve. Tua ka khuanawl uh ah ka vengte khat uh pen a ci hong na. A masa khat veina in dam kik, tua a nat masak ah pen kap kei ahi ve. A innpi nu tawh ci mai nin, a upa zi ci nin, a upa zi, a pasal a dia a sungte suak ahi ve. Ama upa zi ahi cianga ka sanggamnu inah kikah ngekngek ahi ve. Bang hanga kikah hiam cileh a hong pai ding ama sih nading pen ama tungah a kilang hita mawk ahi ve. Tua dam inah hong nat kik takteh bangci na hiam cileh kei a ding thu kikhen ci mawk ahi ve. Khukdin inah, a inn sunga khukdin inah deihtaka zong kap thei lo mai, dah lueng, dah lueng ci-in a maitang pen dah mai pung ngiat hi lel ahi ve. Dah cihtaka dah. Tua ahih maninah tuninah eite sungah dahna bangmah nei khol lo hi ve. Dahna le lunghihmawhna om lo ahih maninah khat veivei pen tuninah hih banga phatna la ka sakna tawh ahi zongin nungakte bangin phatna la na sak uh cianginah tua tawh Pasian gam a luah ding hi tangial. Halleluiah. Sitaitaka Topa min phat inah kizem siset inah lukhupa khawng tawh kizem in puan hoih nono silh inah tua tawh Pasian na lungsim khempeuh tawh na biakpiakna hang unah vantung gam a tung ding hi tangial. Sia Michael in na puan hoih pen uh hong silh un a cih mah bangin tengte leng ding bangun hong cihzah ciang donga pen eite kizem in tua tawh vantung gam a zuan ding a sawmte ahi ve. I hamphat dan pen ahi zonginah tua numeinu in bang ci hiam cileh a si ding hita ahi ve mah pen dahna lianpi kei a din thu kikhen zo ci. Tua ama dia thu kikhen pen koi pan thu kikhen hiam cih a kha, a mang ahi ve, a kha a dia mang man hita ahi ve. A taksa zong a si ding hita, a kha zong pen tuninah hiah, chairman pan hong ci mah banginah tui le kha tawh suahkikna a gen a sim mah banginah tui le kha tawh suahkikna ah sihna le nuntakna thukhenna hi pah ziau lel ahi ve. A suak kik lote hell sungah, a suak kikte vantung gamah. Ahi mah banginah ama sungah nuntakna kha, tui le kha tawh suahkikna om lo ahih maninah amah pen sihna hell a tung ding hi tangial ahi ve. Tua ahih maninah nakpitakin dahna ka thuak hi cinah Jesu in a cihna ah tua numeinu tung zongah tua nakpitaka dahna tung hi. Tua ahih maninah note zong tuninah khangnote a kuamah peuh inah dahna na lungsim uhah na nei ngeu hiam? Na taksa kei khatvei palikte in hong man, hong man inah oplasi khawng hong man, kidah lua mahmah hi ve. Ahi hang, Malaysia khawngah tua dahnate om mah hi, galkap zong kidah hi, leitung galpi zong kidah hi, oplasi zong kidah hi, ahi zong tua sangin Pasian hehna dahhuai zaw hi a cih mah banginah tuninah leitung hun bei ding lai-inah nungak le tangvalte inah na nuntakna hong kingaihsun unla Pasian a dinah, kidawm siam takinah na kalsuan dingin Jesu min tawh hong hanthawn nuam pak hing. Tua ahih maninah lampi nih om inah tua koi zaw teel ding na hiam? Tua ahih ciangah tua lampi nih om i cih pen nisim inah nang nuntakna sungah i siate in hong gengen mah banginah nek le dawnah lampi nih om inah, lawm le gualah lampi nih om inah, na nuntak zia, na teel ding sum le pai-ah, kiphatsakna ah, bangcia kidemna ah ahi zongin a tuamtuamte ah, tuate ah lampi nih om inah tuate ah i kisiat loh nadingin nakpi takinah, Jesu min tawh, tha kong pia nuam a, tuninah i late zong, sasiam lo ka hih maninah thak zong thangah huai mel lo dinga, nidang cianginah a sasiamte khat sasak hi leng pen mi lungsim a bun thei veve ding kammal le Pasian hong itna thuthukpi hi cih, Jesu min tawh hong pulak ing. Topa'n i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen.